Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo houʻeiki. Tapu mo haʻa taki lotu. Tapu mo e Meia ʻo Canterbury. Fakafofonga ʻo Kolosikula. Pea pehē ki he kau sponsor hono kotoa. Tapu mo e timi ʻofa, kae ʻumaʻā kimoutolu kuo mou kau mai ʻi he faiva ʻo e efiafi ni. Pea tapu foki mo kimoutolu kotoa e ngaahi fāmili mo e maheni ʻo Tonga ʻoku tau kātoa mai ki he Starlight Auditorium. Ladies and gentlemen, and our proud audience, thank you kindly for this opportunity, and please allow me to make some remarks in English first. I am privileged with my staff from the Tonga High Commission in Canberra to attend this festive occasion, let alone to be in Sydney, the greatest city of this nation. I stand before you tonight not as a princess, but as another passionate Tongan for Tonga, who believes in the dream of the organizing committee that we can rally together and donate towards our beloved homeland of Haʻapai and to those whom have suffered the devastations of Cyclone Ian. We have gathered here with a sense of history as we are proud of our Tongan culture and of our Tongan heritage. Whether we have roots traced to Haʻapai or Tongatapu or any parts of the kingdom, or merely just friends of Tonga, I thank you all dearly for your support, for your charity, and for your generous donations. Ko e efiafi fakakoloa eni. Pea ʻoku ou fiefia ʻi heʻeku kau mai pea mo e tuʻunga mātuʻa mei he ʻŌfisi Talafekau Lahi ʻi Kenipela. Ko e laumālie ʻoku tau maʻu he efiafi ni, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. ʻI he ongona mai ʻa e saikolone ko Ian mo ʻene ngaʻunu ki he foʻi ʻoneʻone, ne ʻi ai e hohaʻa lahi ʻiate au, koeʻuhi ko homau ʻapi fakafāmili ʻi Pangai, ʻa e palasi ko Tauʻakipulu. Pea mo e manavasiʻi foki ki he tofiʻa ʻo e Pilinisi Kalauni, ʻAlofanga pea mo Nomuka. Neongo kiate au ʻa e faʻu taʻanga ʻa e Laʻā kuo Ungafonua ʻi he hiva ʻa Vaea, he sikā hema fakahihifo, loulouaʻa e matangi tō, ʻiseʻisa e kao mo tofua, vilingia hoto kie tāua, kuo hola e fanga ʻili fuka, tounoa e maka koloupua. Ne hili e paasi ʻa e saikolone, pea fakalilifu ʻete vakai hifo ki he ngaahi ʻata ʻo e maumau lahi ne fakahoko ʻe Ian. ʻA e nofo ʻi lelenga, ʻa e hoko atu ʻa siʻi ngaahi tamai, faʻē, fānau, mo e toulekeleka. Hangē tofu pē ko e taʻanga ʻo hiva. Tangi ʻa e toa tuʻuakitau, he ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Ko siʻenau meʻakai ko e fā, ʻo inu hahau mo kai laʻā, mohenga ʻi he fisi ʻo naua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo ʻeku kau mai ʻi he efiafi ni, mo e poupou he foaki līʻoa kuo mou fakahoko, ʻo ʻikai ko haku tuʻunga ko e pilinisesi. Ka ko ʻeku poupou atu kiate kimoutolu kotoa ʻi hoʻomou ʻofa mo e manatu ki hotau fonua tupuʻanga. Ko e ʻuhinga ni ʻoku ou ongoʻi ai ʻoku taau ke foaki ʻa e fuʻu ʻofa lahi ko ia kuo maʻu ʻe kinautolu ʻa e timi ʻofa ne nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ni, koeʻuhi ko e fakafofonga lelei kinautolu ʻo kimoutolu kotoa kuo mou loto foaki he efiafi ni. Ko e koloa ʻa e Tonga ko e fakamālō. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa ʻi he taʻomaki hotau fatongia. Mālō hoʻomou ʻofa ki he mamaʻo kākā. Neongo ko e fonua siʻisiʻi ʻa Haʻapai, ka ko e hisitōlia hotau kiʻi fonua masiva ne kamata mei Haʻapai, he maʻimoa ʻa e ʻUluaki Fā. Pea ko e lea ia ʻa e kau Haʻapai, mamaʻo ko aka. Ko Aka foki, ko e kiʻi hakau ofi ki Tofua mo Kao. Neongo ʻene mamaʻo, naʻe lelei mo mahu hono tahi, pea ʻahia maʻu pē ʻe he kau toutai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e lea mamaʻo ko Aka. Ko ha meʻa mamaʻo pe ngali faingataʻa, kae kei manakoa pē. Neongo e mamaʻo ʻa Haʻapai mo e faingataʻa ʻoku tofanga ai, ʻoku kei tuku pē kinautolu ʻi heʻetau lotu mo ʻetau fakakaukau. Fakamālō atu ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē kuo mou tuku taimi ka mou kātoa mai, ko e poupou ki he ngāue ni ʻi he fokotuʻutuʻu polokalama, talēniti sipoti, tuitui, hiva, faiva, pea mo kimoutolu kotoa ʻi he laumālie ʻo e ʻofa mo e foaki. Mālō ʻaupito hoʻomou manatu ki he fonua tupuʻanga, mo hoʻomou mahuʻingaʻia he tau Tonga, ʻo mou fakatahataha mai ko e fie tokoni ʻi he taimi faingataʻa ni. Kuo u tatau atu ʻaki ʻa e maʻimoa fatutaʻanga ʻa e Laʻā kuo ʻUngafonua, Taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu. Lelea ē hoku ʻofa atu, Sia Kaukafoʻa ʻAloʻitalau. Tangi ʻa e tō ʻa Tuʻakitau, ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Ne ngangatu ʻa laha ʻi he loto, kae tupulaki ʻofa ʻi he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku hoʻo taʻimuʻa. ʻOfa atu. Ladies and gentlemen, I'm very sorry. I just recognize that I'm already married with kids. Thank you. Thank you so much, y'all. Wow, we are so blessed. Just unbelievable what I'm experiencing tonight. Mālō.